Hello friends, welcome to my channel Shisak Tombo. Aji bi apni khan la age te moi dangor update anishe. Apni khan jodi moi la channel te new thakishe koile morom para like, share aru subscribe kuri dibi aru bell icon ke press kuribole napahori dibi, so that moi jita bi apni khan la age te notun videos khan upload kurishe koile toh apni khan tai la notification pai jabo. University Grants Commission para toh ekta academic job portal toh launch kurishe for the NET, SET aru PhD qualified candidates karne. Aru etu job portal tu tahan ke help kuribo in grabbing attention of universities and colleges and other employees to find a suitable job. So etu tu ekdum bhal khobor ase for the NET, SET and PhD qualified candidates, because till now kiman jon bi etu qualified kurina ase, tahan tu either university website te jai kena job karne bisaribo lage, nohole tahan la friends khan lote update lobo lage. Hoile bi UGC para tu kali ekta official notification announcement kurishe, jote tu etu portal tu actively conduct hoi jabo koi kena, because etu portal tu poila para bi ase, hoile bi etu ke function kuri kena thaka nai. Therefore tahan para tu kali tu dangor ekta announcement kurishe that kali para tu etu official website tu function kuribole start hoi jabo, jote tu NET, SET aru PhD qualified candidates khan tu tahan laga online profile tu create kuribo paribo by getting registered in that particular portal. Aru etu notification te enka bi likhi na ase that the academic job portal facilitates the employer to search and browse academic profile of candidates available on this portal. The portal also facilitates employers to register and post the job vacancies on this portal so that candidate can apply against the vacancies. Aru etu te information dia tu that employers kiman jon bi kam kuri ase in the UGC affiliated universities or institutions, tahan ke bi etu portal te registered kuribi koi ase. Aru tahan ke job vacancies khan bi thakishe koile tu etu portal te update kuribi koi ase, so that kiman bi qualified candidates khan ase, tahan tu etu vacancies khan te tu apply kuribo paribo. Aru UGC para tu enka bi koi ase that within few days etu job portal ke tu upgrade kuribo, aru jiman bi non teaching vacancies khan bi ase institutions khan te, etu khan bi etu portal te advertise kuribo, so that non teaching candidates khan bi apply kuribo paribo. Aru etu portal ke tu within a short while bhal para function kurina jai jabo koina etu bi mention kurina ase. So it is a good news for all the NET, SET aru PhD qualified candidates karne. Ita tu apni khan kiman jon bi NET nohole bi SET nohole bi PhD qualified kurishe, apni khan tu etu portal te jai kena register kuribo paribo aru apni khan laga profile tu create kuribo paribo, so that jita bi UGC affiliated universities khan para advertise dishe koile tu tahan para tu apni khan ke directly contact kuribo paribo regarding the vacancies that is available on that particular university. So apni khan tu deri nukuri kena apni khan la screen te dikhi thaka link te jai kena apni khan tu register kuribi. So aji la video te tu apni khan ke kinika registered kure aru kinika apni la profile tu update kure, etu bi moi kobole ase. Apni khan ke etu dashboard te ahibo karne etu la link tu moi description te hali dishe, apni khan etu link ke press kuri na etu dashboard tu ahi jabo. To once apni etu dashboard te ahi jaise koile tu apni khan la screen te dikha nishina ete academic job for NET, SET, PhD qualified candidates, apni ete click kuribo. To apni etu click kurishe koile tu apni laga age te tu notun dashboard tu khulibo. To apni khan ekbar etu la bhitor te jaise koile tu ete tahan para likhina ase academic jobs for NET, SET, PhD qualified candidates. Aru ete tahan para likha nishina, the academic job portal is an initiative taken by the University Grants Commission which help NET, SET, PhD qualified candidates to bring their academic profile to the attention of universities, colleges and other employees with the ultimate aim to get them a suitable job. The portal facilitates candidates to register and create their profile online. Aru apni khan dikhi thakibo last te tu that the portal also facilitates employers to register and post the job vacancies on this portal so that the candidates can apply against the vacancies. So etu tu bishi bhal portal ase, kote tu candidate khan bi tahan laga profile tu update kuribo paribo aru tahan job bi seek kuribo paribo aru employer khan bi tahan nijor ke register kuri na tahan tu job advertisement kuribo paribo. So apni khan ete right side te dikhi thakibo for candidate aru niche te tu register dikhi thakibo. To apni khan tu register te click kuribo. To once apni khan register te click kurishe koile tu apni khan la age te tu notun page tu pop out hobo. To apni khan ete dikha nishina first te tu candidates first name, second te tu middle name, last name, email, password, confirm password, security question, answer. Aru etu security question te tu apni la opor te choose kuri na apni answer kuribo paribo. Aru apni khan ete dikhi thakibo star mark, etu tu mandatory field ase. To kiman bi star mark khan ase, apni etu tu fill kuribo lagibo. Aru etu piche te tu apni khan tu text tu hali lobo. Once apni khan etu text tu halishe koile tu apni register te dababo. To once apni khan tu registered kuri loishe koile tu apni khan logote aru etu dashboard tu ulabo. To apni khan tu etia login kuribo. To apni khan tu ete login kurishe koile tu apni khan la age te tu etu dashboard tu pop out hobo. To once apni etu te ahi jaishe koile tu apni khan tu ete select category kuri kena apni laga category tu select kuribo. To apni khan tu candidate te select kuribo. Etu piche toh apni laga email ID jun apni register kurishe, etu toh apni khan la age te ahi jabo. Aru apni la password jun apni halishe, etu toh apni yate type kuribo lagibo. To once apni etu type kurina hali dishe koile toh apni khan laga yate text dikhibo, etu text tu apni khan hali kena login kuri lobo. To once apni khan login te press kurishe koile toh apni khan la age te toh etu dashboard tu pop out kuribo. To apni khan laga age te dikha nishina first te tu welcome ase, second te tu personal information ase, third te tu qualification and work experience ase, next te tu publication details ase, next te tu declaration ase, aru search jobs ase. To apni khan tu accordingly fill kuribo. To first te tu apni khan dikha nishina moi la naam ahi ase, aru yate tu "Click here to create or edit your profile." Apni khan yate apni laga profile tu dabai kena apni khan profile tu halibo paribo. To once apni tu profile tu halishe koile tu apni khan tu next te personal information te jabo. To once apni personal information te click kurishe koile tu apni khan la age te tu etu page tu ulabo. To apni khan tu yate details khan tu fill kuribo. First te tu apni la naam hobo, aru middle name thakishe koile middle name bi thakibo, aru last name bi apni halibo. Aru next te tu ase apni caste, apni ki la caste ase etu hisab te apni tu halibo. To apni tu hali dia piche te tu apni khan tu yate date of birth halibo. Aru yate apni khan dikha nishina star marks tu apni khan tu sob fill kuribo. To once apni etu fill kuri loishe koile tu apni khan tu save aru next te dababo. To once apni khan save aru next te dabaishe koile tu qualification and work experience laga pura details tu ahi jabo. Apni khan tu etu details khan tu full fill up kuribo lagibo. To apni khan yate dikha nishina eligibility exam, apni khan kun exam tu pass out kurishe, nohole bi PhD hui jaishe, apni khan tu accordingly fill kuribo. Apni jodi NET clear kurina ase koile tu apni khan tu NET te bi click kuribo. Apni lote both NET aru NET JRF thakishe koile tu apni khan both NET aru NET JRF te bi apni khan halibo. Apni lote SET thakishe koile tu apni khan tu SET te bi apni halibo. Aru apni khan lote PhD thakishe koile tu apni khan tu PhD bi halibo. Suppose apni lote only SET thakishe koile tu apni khan tu only SET te dalibo. Nohole bi apni lote SET aru PhD bi apni kurina thakishe koile tu apni khan tu both etu bi halibo. Any candidates apni khan etu sob qualify kurina thakishe koile tu apni khan tu sob te tick mark kuribo. So once apni khan etu tick mark kurishe koile tu apni khan la age te tu etu drop down menu khan tu ahi jabo. To apni khan tu etu hisab te apni kun year te NET tu pass kurishe, apni la registration number kiman ase, apni kun subject te apni NET kurishe, aru apni la JRF karne bi same hobo, aru apni laga SET karne bi same hobo. For PhD candidates karne tu apni khan tu kun university para apni tu pass out kurishe, apni laga thesis title ki thakishe, apni laga registration number kiman thakishe, aru apni kun year te award paishe, aru apni la subject ki ki thakishe, etu hisab te tu apni mention kuribo. To once apni laga etu mention hoishe koile tu apni laga next tu apni laga education qualification dalibo. Apni laga education qualification tu apni khan tu yate likha nishina apni tu mention kuribo. For in case of CGPA aru SGPA, convert grade into percentage. Apni khan kiman jon la tu CGPA nohole bi SGPA format te ase, apni khan tu percentage te convert kuribi koina koi ase. Aru apni khan jodi etu percentage te convert kuribo najane koishe koile tu apni khan ke etu convert kura laga moi link tu apni khan ke description te hali di kena ase. Apni khan jai kena etu video tu sabi aru kinaka convert kure etu bi sai lobi. To once apni laga etu hui jaishe koile tu apni khan tu apni laga additional qualification khan thakishe koile tu apni khan tu yate mention kuribo paribo. To apni khan laga etu hui jaishe koile tu apni laga working experience, apni kiman sal kurishe, kiman months kurishe, etu bi apni halibo paribo. Aru apni kun jaga te kam kuri ase etia currently, apni etu bi mention kuribo lagibo. Aru apni laga designation tu kiman ase, etu khan tu sob mention kuribo lage. Kiman para kiman tok kuri ase, aru apni laga nature of work, apni ki type of work tu kuri ase, etu bi sob apni mention kuribo lage. To apni khan tu yate dikha nishina, etu tu just example ase, moi yate apni khan ke example karne dikhai ase. To once apni khan la etu fill hoishe koile tu apni khan tu save aru next te click kuribo. To once apni khan save aru next te click kurishe koile tu apni khan la age te tu publication details khan ahi jabo. To once apni khan publication details te ahishe koile tu apni khan laga research publication tu mention kuribo. To first te yate likha nishina number of papers published or accepted for publication. Apni laga publish kiman ta hoishe papers, nohole bi accepted hoishe, etu tu based on the international journals aru Indian journals hisab te apni tu mention kuribo. Next te tu tahan likha nishina number of papers published or accepted for publication in reference. Apni laga papers khan tu reference cited kora tu kiman ta ase, etu hisab te apni khan tu mention kuribo. Aru kiman papers khan tu apni khan tu publication karne submit kurina ase, etu bi accordingly apni mention kuribo. Aru apni para jodi eku books khan publish kurina ase koile tu apni tu ete bi mention kuribo paribo. Apni khan first author nohole bi co-author thakise koile tu apni khan tu ete halibo. Nohole tu apni eku edit nohole co-edited kurise koile tu apni khan tu ete mention kuribo. Aru apni laga number of patents khan tu apni khan kiman ta ase, etu hisab te apni tu ete halibo. Apni khan laga number of patents application filed but not issued yet kiba thakise koile tu apni khan tu ete mention kuribo. Apni laga other publication details khan bi thakise koile tu apni khan tu ete mention kuribo paribo. Aru apni khan tu eku awards nohole bi honors khan paise koile tu apni khan tu etu bi mention kuribo. To once apni khan laga etu mention hoi jaise koile tu apni khan tu save aru next te click kuribo. To once apni khan etu save aru next te click kurise koile tu apni khan la age te tu etu page tu ahi jabo. To apni khan tu ete I agree te click kuribo aru piche te save kuribo. Aru apni ke eku information khan tu apni khan dibole mon thakise koile tu apni tu ete bi halibo paribo koina tahan para mention kurina ase. To once apni khan la etu sob hoi jaise koile tu apni khan tu search jobs te find kuribo paribo. To apni khan etu te click kurise koile tu apni khan la age te tu record ete dikhi thakibo, 30 records khan tu found kurise. To accordingly apni tu kote apply kuribole mon ase, apni tu apply kuribole paribo. So for example, apni khan ke ete dia nishina apni la qualification nohole bi location nohole bi job title apni laga etu hisab te apni tu ete job search kuribo paribo aru apni tu etu particular job karne apni apply kuribo paribo. Aru apni khan ete dikhi thakibo that register candidates profile, kiman jon bi NET nohole bi NET JRF nohole bi SET nohole bi PhD qualified kurina ase, etu laga hisab te tahan tu ete details khan tu fill kurina ase aru etu details fill kora hisab te tahan laga registration ID tu dikina ase. To iman manu khan tu NET tu fill kurina ase for NET JRF, iman manu tu fill kurina ase for SET, iman candidate tu fill kurina ase and for PhD iman candidate tu fill kurina ase. Aru moikhan ete dikhi thakibo latest posted jobs. Ita tok tu eku job la advertisement tu dia nai, hoile bi very soon tahan tu etu bi hali dibo once tahan etu sob cover kuri loise koile. Aru moikhan ete dikhi thakibo kiman bi employer ase different UGC affiliated universities te, tahan bi etu te tu register kuribo lagibo. Aru tahan la login ID etu khan sob hala piche te tahan tu etu te particular job tu post kuribo. Aru etu hisab te tahan tu candidate search bi kuribo paribo. To tahan tu etu hisab te apni khan ke tu directly contact kuribo paribo. Nohole bi apni khan tu tahan ke bi bisaribo paribo. So the good thing about this portal is that both candidate aru employer karne tahan tu ekta portal rakhi dise. Kote tu apni bi job bisaribo paribo aru tahan bi apni khan ke bisaribo paribo. Suppose apni khan tu NET qualified candidates kiman jon tu NET qualified kurise, etu hisab te apni bisaribo paribo. To apni khan ete dikha nishina browse by subject, kiman jon tu etu particular subject te NET clear kurise, etu hisab te apni khan tu ete bisaribo paribo. Aru year hisab te bi apni khan tu bisaribo paribo. Aru last tu ase browse by category, based on the category apni khan tu etu bi sabole paribo. So for SET candidates, tahan para tu ita tok eku information tu update kora nai. Same as with PhD qualified candidates khan karne, tahan bi etu khan sob tu shortly update kuribo. Aru etu portal tu officially jun announce kuri dise UGC khan para, etu tu itya continue kuri dibo. So my dear fellow scholars, aru kiman jon bi ase apni khan aru moikhan karne etu tu bishi dangor aru ekta bhal good news ase. Etu jun official portal tu tahan para announce kuri dise UGC Grant Commission para. So my dear fellow scholars, aru kiman jon bi candidates khan ase, apni khan aru moikhan sob karne bishi dangor ekta khobor ase. Jun moikhan tu struggle hoi thakse for so many years, itya tu University Grants Commission tahan para tu etu bishi aram kuri dise moikhan sob karne. So aji la video moi end nokura age te kunba manu khan tu etu link para jabo napare kuise koile tu apni khan ke tu moi another way bi hikai dibole mon ase. Apni khan tu Google Chrome te jai kena ete apni khan tu academic job portal UGC dabaise koile tu apni khan la age te tu etu page tu khuli jabo. To apni khan ete dikha nishina etu te he apni click kuri na apni khan tu particular etu jaga te jabo paribo. So with this, moi laga aji la video tu end kuribo. Thank you and keep watching Shisak Tombo.